infusions au miel et aux herbes pour soulager la toux et d'autres désagréments. Le miel est l'un des ingrédients les plus recommandés pour calmer la toux. Découvrez ici comment l'infuser avec des herbes. Les infusions au miel et aux herbes peuvent soulager la toux et d'autres symptômes typiques du rhume. Depuis l'Antiquité, cet édulcorant est le protagoniste de multiples remèdes, en raison de ses propriétés. La science soutient ses effets calmants, expectorants et anti-inflammatoires. De même, il a été observé que ces composants aident à stopper la croissance des virus, des bactéries et des levures qui causent des infections des voies respiratoires. Mélangé avec des herbes, le miel est encore plus efficace. Les bienfaits du miel pour soulager la toux. Le miel est un produit naturel fabriqué par les abeilles à partir du nectar qu'elles extraient des fleurs. C'est une source importante de glucides, entre 95% et 97% de sa composition, ainsi que de protéines, de vitamines, d'acides aminés, de minéraux et d'acides organiques. De plus, c'est un ingrédient largement recherché pour ses propriétés médicinales. Plus précisément, il semble avoir une activité antimicrobienne, antivirale, antifongique, antioxydante, anti-inflammatoire et antitumorale. Et bien que les études soient toujours en cours, il est considéré comme un bon complément des traitements des maladies respiratoires. En ce qui concerne la toux, des études ont conclu que la consommation de miel aidait à réduire ce symptôme dans une plus grande mesure que la diphénhydramine et le placebo. De plus, tout indique que le miel diminue également sa durée et sa gravité. Par ailleurs, une étude fait état d'un succès thérapeutique de 80% chez les enfants qui ont consommé un mélange de miel avec du lait pour soulager la toux. Des résultats similaires ont été rapportés dans une étude datant de 2016, laquelle a révélé que cet édulcorant diminue la gravité et la fréquence de la toux, et améliore la qualité du sommeil sans provoquer d'effets secondaires. Les infusions au miel et aux herbes qui peuvent soulager la toux. En médecine traditionnelle, les herbes ont joué un rôle majeur dans la prévention et le traitement d'une myriade de maladies. Une recherche de 2015 montre que certaines espèces, telles que Andrographis paniculata, le lierre, la prime vert et le thym peuvent aider à soulager la toux. Non seulement elles calment ledit symptôme, mais elles réduisent également sa durée. Les autres herbes recommandées pour leurs effets antiviraux, antimicrobiens et anti-inflammatoires sont les suivantes. Anis hysope, Agastache funiculum, Monarde fistuleuse, Monarda fistulosa, camomille, Matricaria recutita, grandonnée, Inula helenium, ail, Allium sativum, gingembre, Zingiber officinal, basilic sacré, Ocimum tenuiflorum, lavande, Lavandula angustifolia, mélisse, Melissa officinalis, tilleul, Tilia spp. Menthe, Mentha spp. Origan, Origanum spp. Pin, Pinus spp. Rose musquée, Rosa spp. Romarin, Rosmarinus officinalis, pétale de rose, Rosa spp. Sauge, Salvia officinalis, estragon, Artemisia dracunculus, violette, Viola spp. Une recette d'infusion au miel et aux herbes pour soulager la toux. Le miel et les herbes peuvent être utilisés séparément pour soulager la toux et les symptômes respiratoires. Cependant, le mélange de ces deux types d'ingrédients donne un remède plus efficace. Ingrédients et matériel mortier ficelle de sisal sachet en étamine bocal en verre avec couvercle 300 g de miel bio et brut 3 cuillères à soupe d'un mélange d'herbes séchées ou fraîches. Remarque, vous pouvez créer un mélange avec 2 ou 3 herbes différentes. Mais avant, renseignez-vous sur leurs interactions pour déterminer s'il est sécuritaire ou non de les combiner. Instruction: si vous avez opté pour des herbes fraîches, mettez-les dans un mortier et broyez-les bien. Mettez le mélange dans un sachet en étamine et attachez-le avec un morceau de ficelle de sisal. Mettez le miel dans un bocal en verre et chauffez-le au bain-marie. Introduisez le sachet d'herbes dans le bocal et laissez infuser pendant 5 minutes. Après ce temps, laissez reposer l'infusion et couvrez-la bien. Stockez le miel infusé dans un endroit frais et sombre. Consommez entre 3 et 5 cuillères à soupe, réparties tout au long de la journée.
Si vous le souhaitez, vous pouvez les ajouter dans une demi-tasse d'eau chaude. Comment consommer de manière sûre des infusions au miel? La consommation de ce remède naturel est généralement sans danger pour la plupart des enfants et des adultes en bonne santé. Cependant, il ne doit pas être administré aux bébés de moins d'1 an. Dans ces cas, le miel peut entraîner une maladie appelée botulisme infantile, qui est assez dangereuse. Sa consommation est également déconseillée aux personnes allergiques au pollen et aux patients diabétiques. Les herbes ne sont pas exemptes de provoquer des effets secondaires ni des interactions médicamenteuses. Par conséquent, avant de les consommer, il est important de savoir quelles sont leurs contre-indications et avec quels médicaments elles peuvent interagir. Les doutes à cet égard peuvent être dissipés avec un médecin de famille, un professionnel en médecine complémentaire ou un herboriste. Que dites-vous d'essayer les infusions au miel pour calmer la toux? Lorsqu'il s'agit de soulager la toux et d'autres inconforts respiratoires, le miel combiné aux herbes est une bonne option. Ces composés soulagent les infections et les maux de gorge et favorisent l'élimination des mucosités. Bien entendu, il faut se rappeler que ces effets ne sont ni curatifs ni miraculeux. Il est important de compléter cet apport par une bonne alimentation, une bonne hydratation et un repos optimal. Si les symptômes persistent ou s'aggravent, consultez un médecin.